Seperti yang kita tahu, secara fisik Denji memiliki kekuatan yang sangat kuat karena masa kecil sampai mudanya yang terbiasa hidup keras. Ditambah kekuatan dari Chainsaw Devil di tubuh Denji, yang dapat membuatnya menjadi Devil Hybrid. Tapi sebagai manusia, Denji tetap memiliki kelemahan. Lantas, apa kelemahan utama Denji? Kelemahan Denji berada di permasalahan asmara dengan perempuan. Hal itu wajar karena Denji adalah seorang remaja dan sedang berada di fase mencari jati diri. Terbukti beberapa kali Denji terjebak pada wanita. Menjadi bukti bahwa kelemahan Denji adalah hatinya yang gampang terbuka bagi wanita. Tetapi di balik itu semua, Denji sebenarnya adalah seorang yang penyayang dan baik hati. Mungkin kedepannya saat Denji dewasa dia bisa menjadi lelaki yang berpikir lebih baik dan tidak terlalu polos.